Hello bayap song bahai tong bai khak hu jotono kaham na tong bai na hinoi tini ang nok ni bagoi tei kaisa hai na hai kutar video kaisa tobai piket tama video hinki tini nok o video ni title tei thumbnail no goi kaham ke no baksa borok soyman kana ang tini bo topic eba bo kokna sana tangoi tong lai thangnai salni simi taboksak jora YouTube Facebook rogo kaisa video eba ke kaisa photo markena viral ong tomoni nukjakha aunro kubina kanaka lai thangnai salni simi taboksak jora Facebook tei YouTube kubangma YouTuber rokno video khlaimano je kaisa photo no tui abo bahai photo hinke sini bukhok Biva Jamatia bin engagement eba ke kok songlai panda aunro kubina kanaka sini Biva Jamatia bo tabok Kaijakna Wngkha tabok hinke kubangma lukono wanchugoi tongana je chini bukhok Biva Jamatia bo sabo bai Kaijaknai eba ke bo date Kaijaknai bo year Kaijaknai ai hinoi kubangma borokno wanchugoi tongana hinke tini norokno ang bebakno sai khanairinai aboni bagoi o video no poilanchi paithak jora nai tongni jotono kaham ke buji mana bagoi tai norok jodino chini bukhok Biva Jamatia bini video rok naioi eba ke bono hamjagoi tong hinke channel no subscribe khairidi and like khairidi tango hinke ang nainama chungo busujana borok rok chini bukhok Biva Jamatia no support khlai eba ke bono busujana borok hamjak aboni bagoi no channel no like share subscribe khairidi hinke lai thangni salni simi je photo viral ong tomani abo joto kubuino chini bukhok Biva Jamatia bo Kaijaknani Wngkha sabo bai hinke bini boyfriend eba ke bini hamjangma chala James Wngkha bai no bo Kaijaknai hinke tabuk bebakno confirm ui paike bo Kaijaknani Wngkha bo date Kaijakno eba ke bo year Kaijakno abo nok jodino khnana muchno hanke e video no 2k like complete khalide auno kobina kanaka e video jodino 2k like 2000 like complete hanke borok bo date Kaijakno eba ke bo jaga Kaijakno abo bebakno expose eba ke bebakno sai khanai nai aboni bagano 2k like complete khairidi and o video no jotobana share khairidi hinke norok bukhok Biva Jamatia no busu hamjak eba ke bono busuke support khlai comment khlaioi ridi and jodino tabuksak jora subscribe khayak onke subscribe khairidi and norok bai next live eba ke live stream video malai nai abo next live stream video sabone hinke no comment sadi next live stream video Biva Jamatia mane ke chini bukhok Biva Jamatia ni live stream da khainai na bini je present hamjangma chala bo je chala bai Kaijaknai James Wngkha bini that live stream video khlainai abo comment khairi didi eba ke comment sawai didi hinke tini video asukno norok bai malai nai next video eba ke next live stream video no hinke video no poila chini paithak jora naima bagoi norok jotno paipla hambai।